A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv. Hnamv jienv mbuo dauh dauh yaac se yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux hmuangv doic nyei jauv orqc, fai Giduc mienh nyei jaa fai hmuangv doic, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov, mbuo yie gorngv taux dorng jaa. Dorng jaa fai orn jaa se benx haaix nyungc, se maaih haaix nyungc eix leiz wuov nyungc wuov orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc nor dangh mbuo aengx cai joux mbuo mienh nyei waac orm orqc. Mbuo tengx jienv cai orqc, tengx jienv muangx, tengx jienv cai mangc gaax, nziex haih cai zuqc deix baav fai orqc. Ninh mbuo gorngv maaih 10 kuaaiv nguaaz gomv 10 norm zorng. Nguaaz naaic ih zanc nyei mienh naaiv nziex mv hiuv orqc, weic zuqc ninh mbuo tiuv daaih mv nangc longc. Mv baac Zong-Guoqv nyei mienh nor corc buatc longc nyei. Mv hiuv gorngv yiem wuov haav Jaav-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic corc longc nyei fai. Camv norm guoqv ih zanc ninh mbuo mv gomv nguaaz orqc. Nguaaz se benx hnangv jangx, hnangv ndiangx fai maaih deix benx hlauv fai, ninh mbuo zoux daaih fai nqen daaih faix nyei, nangv nyei, mv nangc jangv ndongc haaix orqc, yietc kang lapv jiex yietc kang nyei gomv jienv daaih. Naaiv mbuo gorngv nguaaz orqc. Mbuo seix cai gaax benx hnyouv ga'naaiv, mbuo dauh dauh mienh zungv maaih nyei orqc, yiem jienv mbuo nyei sin. Mv maaih naaiv nor weic maaih mv nzoih orqc. Cai duqv zuqc nyei fai? Aeqv, gox deix baan mbuo hiuv nyei orqc. 10 kuaaiv nguaaz se ninh mbuo beiv taux mbuo naaiv 10 norm buoz-ndoqv nquaix. Aengx gomv 10 norm zorng se mbuo nyei buoz-ndoqv aqv orqc. Ninh mbuo daaih daaih beiv gorngv mbuo nyei 10 norm buoz-ndoqv naaic ninh norm-norm buoz-ndoqv zungv maaih buoz-ndoqv nquaix gomv jienv. Naaiv se mbuo mienh gorngv nyei waac ormv oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx nzung orqc, liuz dangh mbuo muangx baac nzung liuz aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi jauv oc. Tin-Hungh dingc meih daaih bun yie, caux yie puix sei tengx yie jaiv nzauh. Yie oix naaiv gaax meih gengh hnamv yie nyei, maiv gunv nqox daaih meih yaac hnamv nyei saah. Se gorngv mbuo zien yie za'gengh a'hneiv gauh. Dor-ziec Tin-Hungh nyei en zingh bun yie duqv meih caux yie dorng jaa. Yie gengh hnamv meih, meih zeiz yiem nzuih gorngv. Maiv maaih haaix nyungc zoux bun yie maiv hnamv. Cuotv liuz Yesu aengx daaih dieh nzung. Zorqv ziepc zuoqv nyei fiem jeiv zorqv nzengc mbuox yie, yie gengh laengz zingh. Yie laengz meih zoux hnyouv pien, za'gengh hnamv zien hnamv Ziouv Tin-Hungh, tov ninh ceix en ceix fuqv daaih nziex, bun mbuo hnyouv za'gengh dongh fim dongh eix, yaac yietc liuz Ziouv gouv mbuo nyei jaa-dingh, taux mbuo gox daaih yie corc hnamv meih. Zorqv ziepc zuoqv nyei fiem jeiv zorqv nzengc mbuox yie, yie gengh laengz zingh. Yie laengz meih zoux hnyouv pien, za'gengh hnamv zien hnamv meih mingh yietc seix. Tov mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, tov ninh ceix en ceix fuqv daaih nziex, bun mbuo hnyouv za'gengh dongh fim dongh eix, yaac yietc liuz Ziouv gouv mbuo nyei jaa-dingh, taux mbuo gox daaih yie corc hnamv meih. Mienh muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz, mbuo gorngv taux dorng jaa se maaih haaix nyungc eix leiz? Dorng jaa se gorngv taux haaix nyungc? Hnangv haaix nor dorng, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Hnangv jiez gorn mbuo gorngv taux haaix dauh liepc dorng jaa nyei leiz daaih, mbuo hiuv duqv gorngv benx Ziouv Tin-Hungh ganh liepc dorng jaa nyei leiz daaih. Ninh ganh zeix mienh daaih benx m'jangc benx m'sieqv, liuz ninh ganh tengx liepc fai tengx mbenc daauh doix mienh nyei hnaangx orqc. Hnangv naaic mbuo yietv gorngv taux dorng jaa, mbuo mienh gorngv dorng jaa puix seix, fai dorng jienv jaa nor mbuo zoux mienh seix aqv. Naaiv yaac longx nyei. Mv baac mbuo hiuv nyei fai, se gorngv mbuo yietv gorngv taux Ging-Sou, gorngv taux dorng jaa nyei jauv se benx haaix jangx i laanh mienh. Jaa-ndaangc oix benx i laanh gapv benx yietc laanh naaic, mbuo gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei dorngx. Dorn ganh maaih dorn nyei domh mienh, sieqv ganh maaih sieqv nyei domh mienh. I bung domh mienh yaac mv fih hnangv, maaih deix juangc laangz, maaih deix se mv zeiz. Se gorngv oix dorng jaa bun cing gorngv mbuo oix zuqc yiem mbuo nyei biauv cuotv mingh fai cuotv daaih. Yiem naaiv Ging-Sou orqc, Tin Deic Douh ninh yaac gorngv duqv longx nyei, dongh zinh ndaangc wuov daauh doix mienh se Aa^ndam caux Haawaa. Dongh Ziouv bun Aa^ndam njormh duqv ndo nyei ziangh hoc, ninh baeng diuh Aa^ndam nyei la'saengx mbungv. Liuz, Ziouv aengx longc diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn liuz, dorh daaih taux bun wuov dauh m'jangc dorn. M'jangc dorn yietv buatc liuz, Ging-Sou gorngv, ninh gengh a'hneiv haic orqc, weic zuqc ninh gorngv nyei waac, ninh gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Liuz ninh ziouc tengx dauh mienh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn. Ninh gorngv weic zuqc m'sieqv dorn se yiem m'jangc dorn cuotv daaih, se weic zuqc ninh nyei m'sieqv dorn naaic yiem ninh nyei sin cuotv daaih. Liuz Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa, leih ninh nyei diex maac, caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Dorng jaa nyei ziangh hoc, leih diex maac caux ninh nyei auv gapv jienv. Mbuo Iu-Mienh fai Janx-Kaeqv fai benx ndau waac mbuo mv bung Esie Mienh fai ninh mbuo gorngv m'nqorngv jieqv mv bung oc, mbuo nyei leiz ganh nyungc. Mbuo nzengc-nzengc dorng jaa yaac caux domh mienh yiem. Se gorngv mbuo zipv mbuangz m'sieqv dorn daaih zuqc mingh ziouc m'jangc dorn, mbuo nzengc-nzengc camv. Mbuo Iu-Mienh nor, sieqv daaih zuqc mingh ziouc dorn, mingh caux dorn wuov bung domh mienh diex maac yiem. Cuotv liuz buonc baav mienh mv maaih fu'jueiv fai mv maaih dorn, maaih nduqc dauh sieqv-ndoqc, ninh oix ziux laangh. Hnangv naaic ninh oix zuqc lorz dongh waac haih daaih zoux laangh nyei dorn oc. Se gorngv nduqc dauh dorn, domh mienh yaac mv haih bun daaih, oix zuqc lorz maaih camv dauh camv muoz dorn nyei, domh mienh cingx daaih bun daaih. Mbuo yietv mangc yiemc Ging-Sou nor, mbuo mv nangc bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc Yiutai Mienh, weic zuqc naaiv Ziouv mbuox Mose fiev nyei ziangh hoc, Mose fiev naaic se bun mbuo buatc taux gorngv Yiutai Mienh nyei leiz naaic nzengc-nzengc camv, m'sieqv dorn oix zuqc mingh zioux m'jangc dorn. Ninh mbuo nyei leiz se caux mbuo Iu-Mienh nyei leiz, leiz maiv nangc go, nyungc baav se fih hnangv nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux ninh auv gapv jienv, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Gorngv taux m'jangc dorn dorng jaa liuz leih diex maac naaic, ninh mv zeiz Yiutai Mienh nyei leiz aqv, yaac mv zeiz mbuo Iu-Mienh nyei leiz orqc. Mbuo mienh naaiv yie gorngv dorng jaa naaic, m'sieqv oix zuqc leih nqoi ninh nyei domh mienh diex maac liuz mingh caux ninh nyei m'jangc dorn gapv nor, mbuo corc gauh hec duqv bieqc hnyouv orqc. Mv baac ih zanc ninh gorngv m'jangc dorn oix zuqc leih, weic zuqc Yiutai Mienh nyei leiz naaic m'sieqv oix zuqc mingh zioux ninh mbuo, nyungc-nyungc oix zuqc nyunc da'hnangv mbuo mienh nor, bieqc ninh mbuo nyei nzunv liuz nor za'gengh oix zuqc bun ninh mbuo gunv aqv. M'jangc dorn fai mv bung domh mienh hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor zoux, daaih wuov dauh mienh daaih zuqc ei ninh mbuo nzengc. Mv baac Ging-Sou jaa nyei waac se m'jangc dorn oix zuqc leih, bun cing gorngv, mv gunv meih benx nyungc mienh fai meih benx nyungc janx, mbuo nyei leiz-nyeic hnangv nor, mv baac gengh zien ei Ziouv nyei leiz nor, mbuo oix zuqc leih. Liuz maaih mienh gorngv taux, se gorngv gorngv taux leih se hnangv jangx mv diuh jouh naaiv mbuo yiem domh mienh nyei biauv cuotv daaih mingh lorz mbuo nyei cai-doix. Mbuo yietv cuotv daaih liuz, maaih diuh tei dongh waac mbuo oix loc bieqc bieqc zuqc cuotv wuov, ninh mbuo gorngv heuc mbuo zorqv diuh tei buov guangc mingh fai mborqv waaic mingh. Weic haaix diuc? Mv dungx gaengh haeqv mbuo ganh oc. Ninh mbuo gorngv taux mbuo mienh se gorngv mbuo oix caux mbuo nyei cai-doix za'gengh gapv jienv benx yietc laanh aac, mbuo oix zuqc cuotv daaih, mv zeiz caux domh mienh juangc jienv. Dorn yaac cuotv daaih, sieqv yaac cuotv daaih. Eix leiz se mbuo mv ziouc haaix bung domh mienh. Mbuo mv zoux fu'jueiv nyei sic. Liuz jiex daaih mbuo yaac gorngv jiex nyei orqc, se gorngv mbuo liouh jienv mv diuh jauv fai mv diuh jouh, aav dangh maaih aqc haaix nyungc meih daaih nzong nzong taux biauv mi'aqv. Dangh maaih dien haaix nyungc waac meih daaih nzin nzin nyei tiux nzuonx biauv mi'aqv. Mbuo jangx duqv nyei fai mbuo Iu-Mienh? Zinh ndaangc mbuo gox deix baan mbuo mingh cuotv gaengh mingh bieqc taux mienh nyei dorngx mbuo hiuv nyei, haaix nyungc ndongc haaix siem, yie mv haih gorngv mbuo nyei kouv naanc, mbuo buangh jiex daaih nyei zeqc naanc mbuo ganh hiuv. Ziex dauh mienh mingh taux huaav bung, se mingh taux dorn nyei dorngx. Dorn yaac mv kuv ziangh hnangv deix nor zoux longx bun ninh auv, oix zuqc muangx ninh nyei maa nyei waac. Ba'laqc zoux longx zoux duqv hnamv haic, mienh yaac haih gorngv doqc, mienh yaac haih mangc piex. Liuz nor, domh mienh fai muoz-doic fai haih daaih njaaux, haih daaih coqv mv dauh dorn, oix zuqc hnangv haaix hnangv haaix zoux bun ninh nyei auv. Se eix leiz se mbuo zoux domh mienh nyei mienh yaac mv bungx guangc, weic zuqc mv dauh dorn naaiv yie ganh yungz, yie ganh dorh hlo daaih. Zinh ndaangc ninh yiem nyei buoz-ndiev, yiem nyei hatc maaz gu'nyuoz, ih zanc ninh longc jienv auv, mbuo mv kangv bungx ninh mingh bun ninh caux ninh auv juangc jienv za'gengh bun ninh mbuo i dauh hoqc hiuv, ninh mbuo ganh hoqc zoux, hoqc borngz, nyungc-nyungc ninh mbuo ganh oix zuqc jiex taux duqv. Mbuo hnamv ninh mbuo daaih, haaix nyungc mbuo yaac oix nanv jienv, oix njaaux jienv. Liuz aav dangh mbuo nyei nyaam caqv-bouc zoux nyungc haiz maiv horpc mbuo nyei eix, mbuo mangc daaih mbuo mangc mv bieqc m'zing fai mbuo maiv oix, mbuo ziouc haih zoux doqc bun ninh. Liuz, yietc nyungc za'eix dongh wuov za'gengh haih zoux duqv taux ndoqv se njaaux mbuo nyei dorn, njaaux mbuo ganh nyei mienh, zoux doqc wuov siang-mienh dongh bieqc daaih nyei mienh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc leih diex maac. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo leih liuz mbuo ziouc mv mingh lorz ninh mbuo, mv mingh nziaauc, liuz mv goux mangc ninh mbuo, mv tengx ninh mbuo, mv zeiz. Mbuo cuotv daaih bun cing gorngv mbuo ganh benx yietc norm siang-jaa mi'aqv. Mbuo mv zeiz hnangv mbuo zoux houh saeng nyei ziangh hoc, zoux haaix nyungc yaac zuqc domh mienh tengx jienv mbuo zoux. Maa goux mbuo, faix nyei goux taux benx houh saeng. Dorng jaa daaih aengx maaih yietc dauh m'sieqv dorn daaih taux daaih, zoux maa wuov dauh mienh aqc duqv haaix jangx, aqc duqv za'gengh bun mbuo nyei mienh mingh caux mienh, mbuo siev mv duqv, yaac nzauh heix aav dangh mienh caangv zuqc naaiv dauh dorn mingh, fai nzauh heix aav dangh mbuo nyei dorn mingh hnamv zuqc ganh dauh mienh gauh camv mbuo, zoux bun mbuo ziang naaic maaih ziex nyungc waac cuotv daaih. Loz-hnoi mbuo mingh zoux mbuangz nyei ziangh hoc, maaih deix daan wuov dauh dorn naaic ninh mv nangc zoux haaix nyungc lorqc, mv baac se gorngv mv zoux, dangh ninh nyei maa gorngv, gorngv nqemh ninh hnamv auv, nqemh ninh zuqc auv huangx bieqc haaix norm ndoqv mi'aqv, nqemh muangx ninh nyei auv nyei waac hnangv naaiv hnangv wuov nor, aav dangh naaic ninh mbuo cienh jienv se gorngv mv maaih haaix nyungc se daaih longx aqv. Aav dangh ceix bouc yietv maaih haaix nyungc, dongh waac mangc daaih, Naaiv mbuo haih gorngv waac hoic ninh, mbuo yaac za'gengh gorngv aqv. Gorngv mbuox ninh, Ni meih mangc maah, ninh hnangv nor hnangv nor zoux naaic, m'daaih laaix ninh maaih hieh hnyouv aqv, laaix ninh maaih hnyouv caux haaix dauh haaix dauh aqv, mangc ninh zoux nyei sic maah, muangx ninh dau meih nyei waac maah. Zinh ndaangc mienh gox mienh maaih deix ziex dauh, ninh mbuo za'gengh maaih dorngx im hnyouv camv haic, weic zuqc m'jangc dorn zoux doqc ninh mbuo. Aav dangh aengx maaih maa-buoc zoux bun ninh mbuo, weic zuqc naaiv mbuo maiv duqv leih nqoi, mv duqv bun. Se gorngv mbuo yietv dorng jaa, mbuo ganh oix zuqc bun jaa caeqv cuotv daaih. Yiem nqa'haav yaac duqv, mbuo ganh oix zuqc ca'lengc maaih norm dorngx mbuo ganh yiem, mv zeiz caux mienh camv yietc zungv juangc jienv yiem. Mbuo mienh nor loz-hnoi aengx gauh yietc fatv, yietc biauv mienh aeqv, mv zeiz gorngv maaih yietc mv buoz-ziex dauh mienh, mv zeiz. Mbuo za'gengh maaih hmuangv doic camv nyei, ziex doix mienh juangc jienv yietc norm biauv yiem, juangc jienv yietc caeng hnaangx nyanc. Gomv biauv gomv duqv hlo, gomv duqv ndaauv. Mbu'ziex muoz-dorn dorng jaa daaih, mbuo yietc zungv juangc jienv yiem wuov, domh mienh mv bun mbuo caeqv. Zoux bun mbuo juoz nziex doic yaac maaih waac camv. Aav dangh mbuo dorh gu'nguaaz yaac mv fih hnangv, mv nyei za'eix yie dorh ganh nyungc, meih dorh ganh nyungc. Dangh gong-bou nyei jauv, maaih dauh jienv jienv zoux, maaih dauh yaac maiv haih jienv jienv zoux. Dauh baav buatc gong jiez sin zoux, dauh baav buatc gong jiez sin biaux. Weic naaiv zoux bun muoz-dorn doic yaac aqc duqv, mv hnangv zinh ndaangc nyei ziangh hoc nor, horpc fim dongh eix aqv, weic zuqc mbuo maaih auv-jueiv bieqc daaih. Yietc dauh daaih maaih yietc dauh mienh nyei maengc, mbuo mienh mv fih hnangv. Mienh ziangh daaih hnangv haaix, ninh daaih hnangv wuov. Domh mienh dorh mbuo yaac mv zeiz fih hnangv nyei dorh. Fih hnangv dorh zungv hlo daaih mv fih hnangv orqc. Weic naaiv dorng jaa se gorngv taux oix zuqc leih nqoi mbuo nyei hmuangv doic, leih nqoi mbuo nyei domh mienh diex maac. Ninh mbuo mv gorngv taux m'sieqv dorn leih, se bun cing gorngv Yiutai Mienh naaic sieqv daaih zuqc cuotv aqv, daaih zuqc cuotv leih ziangx, mv zuqc gorngv, mv baac zuqc gorngv m'jangc dorn, weic zuqc m'jangc dorn nzengc nzengc camv se caux domh mienh yiem, liuz sieqv daaih ziouc. Ging-Sou hnangv naaic gorngv mbuox mbuo gorngv m'jangc dorn dorng jaa naaic zuqc leih diex maac. Se gorngv mbuo mv leih, mbuo yaac maiv haih aengx gapv daaih aengx benx siang-jaa. Mbuo leih nyei ziangh hoc hnangv deix nor leih, mbuo dorng jienv mienh camv, dorng jienv yietc zungv kaeqv mienh, dongh mbuo mbenc hnaangx nyei ziangh hoc, dongh mbuo gitv huon nyei ziangh hoc, maaih mienh camv nyei daaih tengx mbuo zoux zengx zeiz nyei saah. Gorngv mv deix i laanh mienh yangh naaiv jiex ninh mbuo za'gengh benx i hmuangv. Naaiv deix i laanh mienh ninh mbuo gapv jienv benx yietc dauh, benx junh i hmuangv mi'aqv. Naaiv se mbuo oix zuqc cuotv ndaangc, yiem mbuo nyei biauv cuotv daaih, yiem mbuo nyei muoz-doic cuotv daaih, yaac aengx yiem mbuo nyei a'nziaauc doic cuotv daaih. Weic haaix diuc hnangv nor gorngv taux? Weic zuqc mbuo m'jangc dorn mienh nzengc nzengc camv zoux houh saeng nyei ziangh hoc, mbuo maaih a'nziaauc doic camv. Mingh taux haaix mbuo maaih hopv diuv doic, maaih ndiqv haaix mbeu doic, maaih mbatc mbiauz doic. Mbuo daaih maaih mbuo nyei doic, haaix nyungc doic mbuo yaac maaih, buonv orv doic, saau gemh nyei doic. Se gorngv ziex dauh m'jangc dorn dorng liuz jaa mv baac mv yiem muoz-doic, mv yiem hmuangv doic fai mv yiem ndo wuov a'nziaauc doic nyei dorngx cuotv daaih, i hmuangv nzaeng jaax laaix meih caux gorx-doic ziangx guangc biauv nyei, mbuo se daaih maaih waac nzaeng zeiz. Mbuo yietv dorng liuz jaa naaic, doic mbuo caux nyei, mv baac ninh haih hnangv zinh ndaangc dongh wuov meih zoux saeng nyei ziangh hoc, mbiauz mbuo nyei mingh mbatc duqv nyei, mv baac mv haih hnangv zinh ndaangc. Oix ndiqv hei mbeu yaac duqv, oix mingh buonv orv yaac duqv, oix mingh caux doic yaac duqv nyei. Mv baac da'yietv mbuo zuqc mangc mbuo nyei hmuangv doic ndaangc, goux mbuo nyei auv-jueiv ndaangc, zoux gong lorz nyanc ndaangc, liuz dongh deix naaic maaih ziangh hoc lauh lauh mbuo mingh. Mbuo mingh mbuo yaac mv haih hnangv zinh ndaangc zoux houh saeng nyei ziangh hoc gaengh maaih auv wuov, mingh taux ndamv muonz ndamv seix maanc nzuonx, fai mingh taux lungh njang daaih nzuonx, fai lungh njang zungv mv nzuonx yaac maaih. Bun cing gorngv mbuo zuqc leih nqoi mbuo nyei loz-maengc. Mbuo loz nyei dongh mbuo zanc-zanc zoux, hnoi-hnoi zoux, dongh meih oix nyei. Ih zanc meih maaih auv-jueiv liuz mv haih hnangv zinh ndaangc nor, maaih zuqc leih cuotv daaih bun nqoi deix doic. Se gorngv mbuo longc auv loh, mv baac mbuo yietc nyungc yaac mv goiv, nyungc-nyungc hnangv loz nor, aav dangh nor mbuo i hmuangv za'gengh mv haih duqv baengh orn fai taaih baengh nyei yiem. Ndongc haaix zungv maaih jaax nzaeng. Dorh baav mbuo mienh aac, se gorngv mbuo mv leih domh mienh, mbuo dorh auv bieqc mingh, auv se siang-mienh, Yiem ganh norm dorngx daaih maaih deix zungv mv zeiz juangc laangc mienh, gauh yietc fatv mv zuoqc. Auv yietv taaih taux daaih, mbuo horpc zuqc yiem biauv mbienx deix ninh, zoux hnyungv mbuo mv dungx mingh go mv zeiz. Mbuo daaih gan jienv doic mingh mi'aqv. Mv nzunc naaiv guangc jienv auv yiem biauv, caux haaix dauh yiem? Caux meih nyei domh mienh yiem. Auv hnangv deix nor haih yiem duqv jorm? Jangx zuqc zinh ndaangc mbuo yaac gorngv taux jiex mv deix dorngx nyei orqc. Guangc jienv mbuo nyei auv caux mbuo nyei domh mienh caux mbuo nyei muoz-doic hmuangv doic yiem, mbuo mv yiem. Mv baac gengh zien jangx dorn mienh aac, mbuo hiuv nyei fai? M'sieqv dorn mangc meih mbuo zoux ziouv. Ninh mbuo daaih taux, ninh mbuo haiz zuoqc jiex wuov dauh mienh naaic benx meih. Meih yiem jienv ninh maaih ziouv, meih zuqc dorh ninh faaux faaux njiec njiec, oix zuqc dorh ninh bun ninh hiuv duqv gorngv nyungc yiem haaix, nyungc hnangv haaix nor zoux, nyungc hnangv nor, nyungc hnangv nor. Meih mv zoux, mv baac meih yiem jienv mbienx deix ninh nor, ninh aengx gauh maaih ziouv, mv nangc ndoqc fai mv nangc nzauh. Mv baac mbuo maaih deix mienh ninh mbuo gengh mv gunv, dorh daaih taux daaih guangc jienv wuov. Ninh mbuo mingh aqv, mingh taux hitv deix ndaamv-muonh neix daaih maanc nzuonx, zoux bun mbuo nyei m'sieqv dorn haiz yaac aax ziouv yaac mv maaih, ndoqc yaac ndoqc, nzauh yaac nzauh. Mbuo duqv meih mingh mi'aqv, ninh bingx jienv nyiemv ziex nzunc meih zungv mv hiuv. Mv baac mbuo yaac mv naaic taux. Naaiv se mbuo maiv leih, mbuo mv caeqv mbuo ganh cuotv daaih, mbuo ganh corc se aengx haih zoux ziouv. Mbuo m'sieqv dorn mienh ziex dauh yie hnamv daaih mbuo buangh jiex nyei. Hnangv naaic Ging-Sou heuc mbuo cuotv daaih bun cing gorngv mbuo oix maaih jaa, mbuo ganh zuqc mbenc liuc leiz mbuo nyei gong, liuc leiz mbuo yiem nyei dorngx. Se gorngv mbuo ganh nyei qaqv mv gaux, domh mienh tengx mbuo jiez gorn fai liepc nguaaz gorn, mbuo ganh zuqc maaih mbuo nyei dorngx. Se gorngv mbuo nyei m'sieqv dorn daaih taux daaih, nzunc baav mbuo maaih gong, mbuo oix zuqc mingh. Ninh ganh nduqc dauh ninh ndoqc, mv baac ninh corc se mv zuqc aengx gamh nziex mienh weic zuqc ninh ganh yiem. Fai meih mingh haaix ndau, mv zeiz gorngv za'gengh lengh haic nyei dorngx, m'sieqv dorn mingh duqv nyei nor, meih gunv dorh jienv ninh mingh oc, weic zuqc mv dungx bun ninh ganh yiem siang haic. Corc benx siang-mbuangz kuv jaang daaih taux naaic gengh ziex nyungc siang, yietc nyungc mv hiuv. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc mangc deix, hietv hnyouv deix mbuo ganh nyei mienh, weic bun ninh haih yiem duqv jorm, haih caux meih yiem duqv lauh. Weic naaiv oix zuqc bun nqoi, oix zuqc caeqv cuotv daaih. Caeqv cuotv daaih weic bun mbuo haih aengx jiex nzunc siang-gorn, mbuo ganh aengx jiex nzunc haaix jangx siang-jaa, siang i hmuangv mienh, mbuo ganh aengx jiex mbuo nyei gorn. Weic zuqc se gorngv mbuo mv caeqv cuotv daaih jiex nzunc gorn nor, za'gengh maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic gan jienv daaih, mbuo zungv mv hiuv gorngv weic haaix diuc. Mv baac za'gengh nyauv nyei orqc, mbuo mangc mbuo mienh nyei hmuangv doic, mangc mbuo mienh nyei biauv zong mienh naaic, ziex dauh naaic camv gau, haaix dauh benx haaix dauh naaic, mbuo mingh taux maaih deix mbuo zungv mv hiuv. Weic naaiv oix zuqc yiem loz-jaa cuotv daaih benx siang-jaa. Mbuo cuotv nyei ziangh hoc, mbuo dorng jienv mienh camv cuotv, yaac ei jienv leiz cuotv daaih, bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zoux duqv horpc. Mv zeiz hnangv naaic nor, mbuo i dauh naaic ninh aqc duqv maiv haih dongh hnyouv, weic zuqc mv zeiz daan i dauh hnangv, ninh aengx maaih ganh dauh camv nyei zorpc jienv. Liuz zoux bun mbuo zuoqc doic nyei ziangh hoc, hoqc hiuv laanh nyei ziangh hoc, caux jienv yie oix tengx meih, meih oix fu-sux yie, yie oix longc ziangh hoc caux meih gorngv deix haaix nyungc yaac mv benx gorngv, weic zuqc maaih mienh camv. Aav dangh mbuo gorngv naaic yaac maaih mienh mangc jienv. Mbuo mv gorngv naaic yaac mbuo ganh i dauh naaic ziang naaic haaix zanc yaac lengv lengc nyiemc nyiemc wuov, mv maaih zuoqc doic nyei nyungc eix leiz. Aav dangh aeqv, aengx maaih wuov dauh daaih cam, wuov dauh daaih cam, zoux bun mbuo ziang naaic juangc jienv biauv hiuv gorngv i hmuangv. Mv baac gorngv za'gengh zuoqc doic, bungx hnyouv doic, bungx laangc nyei, za'gengh haih benx yietc laanh mienh naaic, ninh mv maaih norm dorngx weic zuqc ninh mv duqv jiez gorn aqv. Hnangv nor mbuo gengh oix zuqc cuotv daaih. Nziex mbuo ih zanc nor mbuo gorngv taux nor, nziex mbuo Iu-Mienh nor haiz haaix jangx, hnangv nor naaic haaix jangx mv zeiz nor, mv zeiz mbuo mienh nyei leiz, gorngv daaih domh mienh nzauh. Mbuo zoux dorc dongh mbuo maaih dorn maaih jueiv nyei mienh, mbuo mv zuqc nzauh lorqc. Fu'jueiv naaic se gorngv ninh haih hnamv, ninh duqv cai-doix longx nyei, bun ninh mbuo ganh i dauh jiex dangh gorn liuz aeqv, bun ninh mbuo ganh lorz nyanc lorz hopv, bun ninh mbuo ganh beu ninh mbuo ganh, ninh mbuo ganh bangc ninh mbuo ganh. Mbuo zuqc zoux hnyouv ngaengc nyei, bun ninh mbuo ganh buangh haaix nyungc ninh mbuo ganh zuqc zoux taux sung, zoux taux njiec. Lauh deix ninh mbuo benx domh mienh, ninh mbuo nyei hnyouv benx domh mienh, se hnamv duqv gaux longc, hnamv duqv tong. Mv zuqc nor ninh mbuo oix maaih ziangh hoc fai maaih nyanc maaih hopv nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv la'kuqv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, ninh mbuo nzuonx daaih. Naaiv gauh longx dongh waac meih mv bun ninh mingh liuz nzunc aeqv, cai-cai ngae-ngaeqv nyei. Maaih aax haaix nyungc yaac daaih zuqc meih ganh ndortv. Aav dangh ninh gorngv mv nyungc mv nyungc oix zuqc longc nyaanh, meih daaih zuqc lom bun ninh. Dangh ninh gorngv zoux mv nyungc zoux mv duqv oix zuqc hnangv nor, meih daaih zuqc goux ninh hnangv zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc nor. Gengh zien ninh yietv maaih jaa, ninh ganh horpc zuqc benx domh mienh. Ninh horpc zuqc haih zoux gong, haih mangc ninh hmuangv doic. Mv zeiz gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh aengx mangc ninh. Ninh mingh yaac mv gamh nziex, weic zuqc ninh mv haih yietc liuz guangc jienv mbuo. Bun ninh mbuo mingh weic bun ninh mbuo ganh aengx benx yietc hmuangv yietc jaa mienh. Mbuo domh mienh nyei gong se dorh ninh mbuo hlo daaih, bun ninh mbuo doqc sou, liuz tengx ninh mbuo orn ziangx jaa. Jiex mingh wuov douc ninh mbuo zuqc goux mangc ninh mbuo ganh. Mbuo yiem hlen mangc jienv deix, tengx deix baav. Haaix zanc ninh mbuo za'gengh ndorpc fai ninh mbuo qiemx zuqc mbuo, ninh mbuo mbuox taux mbuo, mbuo daaih manc-manc mingh tengx ninh mbuo. Mv zeiz hnangv naaic nor, aav dangh gengh maaih ziex nyungc la'nyauv. Mbuo mangc gaax mbuo mienh ziex dauh mienh fu'jueiv hlo nzengc, doqc ziangx sou nzengc. Corc se haaix jangx wuov norm domh ndaamv, dongh mbuo ndaam jienv fu'jueiv nyei ndaamv naaic, corc se mv gaengh heng yaac mv gaengh ndutv. Maaih deix fu'jueiv maaih jaa mi'aqv, mv baac dongh wuov oix zuqc nzauh, oix zuqc guaax hnyouv, zanc-zanc cau fiem taux fu'jueiv nyei sic se haaix dauh zoux domh mienh nyei mienh saah? Zeiz nyei orqc. Weic naaiv nor, se gorngv mbuo ei Ging-Sou zoux sung jiex, ninh mbuo dorng bun ninh mbuo cuotv, liuz bun ninh mbuo ganh zoux ninh mbuo nyei buonc. Tov Ziouv tengx yie mbuo, bun mbuo haih mangc duqv buatc, haih caeqv duqv cuotv, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se Ziouv ganh tengx jienv mbuo, liuz mbuo ziouc zoux duqv horpc, liuz bun mbuo haih zoux daaih benx ndau waac Ziouv duqv zipv njang-laangc. Mienh mangc liuz yaac sung nyei, laanh hnamv laanh nyei, mv baac gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei dorngx yiem, gorqv-mienh hiuv duqv gorqv-mienh nyei gong. Mbuo nyei gong-buonc mbuo mv bungx ndortv. Mienh nyei gong-buonc mbuo mv la'guaih mingh nyauv mienh. Mbuo hlo daaih, ziepc buon mbuo oix tengx domh mienh mv haih tengx, mv baac zoqc zoqc mbuo ganh haih lorz nyanc, mbuo ganh haih lorz hopv. Mv zuqc mingh zanc-zanc mbu'ziex norm oix longc yietc mingh zaeng buoz tov domh mienh, tov taux mbuo yaac gox, domh mienh yaac zungv daaih mv maaih ziepc zangv gunv aqv. Mv baac mbuo ziouc se hnangv naaic tov se maiv horpc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv orqc. Mienh muoz-doic mbuo mangc daaih, ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc nyei nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.